mwancho muligererio Ndizi TV ekerongo kwarigania sumuroberio Okomenya Okuya Kebochenu ono muroberio tokoretera kira ritko ria Jumatano gochaka ense ya munenusu ikachinsa ibere igoro ekarato kumira n'abanyagitari korwa chinsemo iro twabato gosanga baba otomanyia amanki igoro ya marwere y'echingencho ekiye kwirera marwera yo nabo igo okobwenu wa kwa marwera yo ritko ria rero asumuroberio ito nigo tumiranire n'umunyagitari yo mokuru ase enyagitari ya World Lift oyo goche gosanga na into igoro ya manke atokwanire igoro y'uburwaire bwa prostate obuno burwaire bore mono asabasacha warokanire koreto muchando monene yento kyaberege kwirira abasacha bange gucandika igo bono omwanchi omuri gereri sangana ntwiko mwero eyabega gutumanyia mange kubwatikana n'uburoiro bwo anene bore ase abasacha eretariane Evelyn Osero ngo kwarigani obena ntwiko mwero karibu sana daktari. Asante sana Evelyn. Eretariane daktari Moses Kenon Sarigo ne daktari ane kurukunga World Fit World Fit Health Center tulegega Uhuru Plaza. So asanti and karibu. Itoko kwanelera mangana ye prostate. Ne prostate ne kimuge gotoke so musacha. Igo prostate iri gotoka so musubati, prostate iri gotoke so mwana omuiseke. Lakini prostate gotoka ase abana bamura goso abasacha. Prostate, ne tokorukanga ne gland. It is very important so musacha. Gland yeye nere gokonya abagaka konyora abana igonyore ngatubwatie prostate. What I mean to konyara konyora mwana. So olige linka ye prostate ye gotoka, what you call anatomy. Olige ye prostate. It happened that inga nandenje no munyagitari na nengoli kande bitabu. So I've written a book about the prostate. Men and the prostate. So originally linka ye prostate ye gotoka eso musacha is the issue. A prostate e gotoka ase enchira yoro iboro ro musacha, enchira yoro iboro ro musacha. So a bladder will say enyumba ya machi rigoro eterekereire ase prostate. Enchiri wetia machi, what you call the urethra, nere wetagatikati prostate. Alafu mwenye kuligerali enchira ye mbegu, wasenda tevenga, vas different, nere wetagatikati ye prostate. Alafu mwenye kuligerali maega ye prostate, intobugata what you call the rectum. So if a prostate has got any issue, a problem when they what it means na vego affective in tebieta nine, as a prostate to aquanity. Na vego affecting ya mache, the urethra, na vego affecting yembeu because in gueterga tigati, was na vego affect, a rectum. A prostate. So a prostate ye nabera nyole amarwaira ngatatu. Nabera nyole shidanga isatu kiragere ebimbe. Tutaragenda se okubimba we prostate ye. Rafinde rie tandoro rie teriora na nerie kegusi omuntu ori orengari no mugina gusumuga aranyare ko komanya. Prostate twanyiro ke ngweno. Engweno prostate yoligereri nkorusiere amachigete. Amachaya akorukunga semen. Amachaya gokonya ekere mbegu ekere egweta yanyore ndagira, yakonya embegu go swim ama gwako parinda tebe. So that thing mbegu ekwende mbegu yo mugaka yaikera ligera lyo mungina go ike travel go ike eminyoke speed go ekominyoka oku embegu ekwende engwene yenere kurusi amacha lya konya prostate sorry the amagena atare bwango. So ne ngweno eso musacha ikirabunga gete no mungino osente benga ki ojo umusubati naire kwende nyumba ye mwana the uterus esabasaka nti wantu kaegu a prostate. You understand? So natebonge prostate nabera nyole kishita isatu.
kiragere prostate yebimbe ntobwata what you call prostatitis ama inflammation of the prostate. Inflammation of the prostate, what it means, ingo montanyo roburuire ugonjwa wa sina umontanyo ole mnabona gonorrhea for instance mnaba mraba bake you know vijana tarwali ubwango gonorrhea nabe kogenda bakese prostate esambe prostate, and that's what now we call, you know, inflammation of the prostate, prostatitis nabe kogere bimbe. Again tukende kiragere prostate yebimbe is cancer kurunga prostate cancer. Igo montanyo ole cancer nabe prostate yekubimba, you see. And into bwate bono ekere prostate yekubimba etamanyirina nkikiagara yabimba, what you call benign prostatic hyperplasia, yani ni prostate yeye yabimbire bosayigo yani gentuke kyale ntanke manyiri boronge nande bone ye konyora abantu bayikire emyaka 50 go chigoro. So kombo kutakumanya wose kwanyorire kanza ye prostate ne karo guitera macha abwate usina abwate, you know, amanyinga gosekere mugongo gukoroma mono. So that is the time now watenga ki nabura nyonge dalili ya kanza ya chile. Lakini bono muntu bwate benign prostatic hyperplasia na bali bayikire myaka 50 years and above. What I'm trying to say is this: ekero muntu ikire 50 years abwate 50% yokonyora prostate ya yokomenya. Uno kogenda 60 years yika 60%, 70% and above. So prostate ekero yabimbire nkogendera gotebi nabe kolente mechande menge sana. So twanyole nga prostate nabe kobimba etwale ekwende tumor bosobo bimbe botali cancer. So to nagikokoroga na benign, you know. So ekero prostate yabimbire nabe kolente gintu gekorokunga emechande mingi mnatwatebire munabona be kolenda what you call abnormal urine pattern. Abnormal urine pattern, what I mean, ekero liyu muntu musacha munabona kwa mfano agachire echobo tukolimo witera mache oba baka mambi atari gutira nande, lakini onu musacho witira mache mara 4 mara 5 mara 6 botuko tebe urinary bladder yaye kuigoka. What happened bone kere prostate yabeire nene umaite bono ngosugumere enyomberi ya mache riguru ekere asuguruma enyomberi ya mache nko reduce yere in size bona bego ichura bwangu so yagero umuntu ogenda echori okaryoka. And another reason why umuntu yakogende echori okaryoka ekera guitira makitari coherence kurume ayanda agotigara, you know, otwara residue. So ekera ayanda atigaire bona anda ichura bwangu. So there's two reasons. One, because enyomberi ya match ya reduced in size, and number two, ekero umuntu agutira makitari coherence bona agoichura bwangu. So prostate nangenda gote bono umuntu yakogende icho guitira match byoro, lakini nande byikire sa guitira match nabakuganya match asoka tari gosoka. You can imagine uganye toro umuntu akuganyerera nande kera cyakire gosoka tari gosoka ni chinguru agosoka muna matone pole, you know, what you call urine stream ya very poor, you know, ya tari gosoka muna gasoka ni chingu agosoka ngora. So nande gosekera umuntu itira match ogo ikanyumba onyoranga nandunga maki teretio nande mitanga naende echo kose nande umuntu chaka konye yanga. So nabo umuntu ako uitira match okolire ayikaransiga koja kunyando chaka konye yanga ngobona abandi bagutira match achaka kubasamba, you see. Abandi uikayani ataraji guitira match, you know, onyora match ali asokire immediately the agency ere iguru mono gosa abandi munangenda gotebya ataraji munago atari kautie cho itira match kale gosa abandi bacha gutwara what you call urine tension amacha ngagosoka kabisa koyura abantu bakwenda babekeru, you know, a catheter ekara bekeru catheter mupiro oli okurusia match because prostate ya bimbire ya blockly enjira ya match obekeru the catheter. So what I'm trying to say,
yalenta abnormal urine pattern tali yoka bone orogeli ko bimba gocha maega because we have the rectum yagere rectum eli rectum yajaga umuntu jago twali echo enkongu akogende echo ere ngomupa because kwende the prostate yaraleire rectum again to kende tuateba nkelinga embegu yomusacha no ebwetaga tigati prostate so ekero kwende prostate yabimbire it means umusacha chago gutwara what you call painful ejaculation agotwara obo kwende kera kumera no munginoe otwara obororo kera ago ejaculate so hizi ndio dalili ambazo mtu ataona wakati akona ugonjwa wa ama prostate imekuwa kubwa. Sawa daktari kwa vile gukwanire gabona watebire kero umuntu abwato boroiro wega wika nekia okorumanya wika vega kuigusa pain na ria kumanya una maybe obimbira se prostate yae na bora abeto any pain ekero kuigu pain yosiyo mogongo it means yachake ko na bora nyo yabere cancer igotu ali dalili itwa kwanile na ndonyo no mogongo ngo koromole then it means na bora nyo yachake ko balinde yachake ko cancer otherwise tebu at any pain na cancer prostate ngige ko reto ye so ngige kolenta go se cancer ye prostate cancer ye prostate ye kolento negendo yikoro kunga a free radical a free radical enga bari basomete chemistry ndo anyote what you call reactive element and non-reactive elements so like potassium is very reactive chloride is very reactive because it is not stable it needs it need to lose an electron to be stable or it need to gain an electron to be stable so they are very reactive. One thing to get cancer is a free radical. A free radical is not stable. One thing to get mubere ime ekoligi kwende an electron to be stable. You understand? So in that process, yanyo yasari what you call the DNA. Lakini tifio nechi nyingi chiro choko cancer na bera because of family history. Ese family ngayale ngoro. Cancer na begoja because of wendagira tokoli na ontokoli chindagira jetuka. Chibwate a lot of free radicals, amarua mange ngochangiale gose sigara nkogerere free radicals chaba chinyinge somubere and the free radicals chaja kolenta cancer you are talking about erekera bono muntu onyorire tabwati pains ejo stari koiwa back pains naki ara akora manyabuna nabwate prostate number 1 no komanya ogotwara gidalili gitwa kwanire onye wachakire ogotwara abnormal urine pattern ogotira mache esenjire talindia ogwenta ko enda nyagitari so ekero umuntu akire nyagitari ya itoko mfano we do what you call investigation toko ligereri twakora uchunguzi for instance naboto Rusia manyinga topime what you call PSA prostate specific antigen the prostate specific antigen ngotoro kirenga ye prostate yawe yakoreki yaikire munabona for instance 0 to 4 it means the prostate is normal 4 to 10 your prostate is enlarging 10 to 20 your prostate becoming cancer more than 20 it has become cancer sawa mwancho mulgeri bono nwete oyo no munyagitari ko rwasinya gitari ya what lift ogenda gukwanira igoro hiyo muchando o prostate ono muchando gotoka saba sacha kurinde chinga kechi turaenda somuti mukoto koirana nacho gotumanyia mange igoro ya effects gose amechanderia koreto kubatka no burairo nabo igo inchira hiyo ko bwenye burairo boiga igoto basagoskare Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi omuligiriria asamangana yugo saseria nakorolekana komesete kigima busi bwabande richi bunerimo Palamax Executive Spa and Baba ekeneke nyosi asuku gingirwa emetindo au yekerero nakorolekana komesete boigo mbabwato bukorelibwa massage magiga yuko gingirwa nagokorerwa steam bath bedikiwa na manikiwa usokoro isigwa chinchara chamagoko namaguru nakurusigwa
risangwa riririomire na ritarikorolekana buya onye bwanchete gonchorie tuke yao chirangi na korolekana nomong'uso kegima ika Palamax Executive Spa and Baba nigo bagotoka imiyumu chokisi asamagacho akwanza plaza rirongoria kabere asepara ya kisi migori highway gusoba kirisimi ase namba enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano na isatu eyemo Palamax Executive Spa and Baba. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Mwana na inde umwanche murigererio Ndizi TV ngo kubarigania hero twendere gusangamo na daktari ryande gukwanira manke igoro ya prostate yo buburo burere bugotoka mono ase abasacha yera ni bagenda takorigereria Ndizi TV na bwo bwansu bwo mugusi nabo igo kugendera gutobwatia ase media platforms chaita sensemeria Facebook na YouTube tobwati wetera Ndizi TV News ase omutandao Twitter na bwo tobwati wetera @Ndizi TV News na bwo ase website yaito wetera www.ndizitv.or.ke hero togendere kumanya mangi uno murobiri wo chirakira ritko rya Jumatano ekerongo kwarigana na inde togendere karibu sana daktari. Asante sana. Bana wakwane rigoro yo muchando yo iga watebire ningiye ko yoreta go enlargement of prostate asabasacha kerokende emuchando mechando kiego chiare to se complications injiri chigo chiatokekero montabwate enlargement of prostate. Oburoire bw'ekere prostate yabimbire mbubwate complications nyingi bokorenda bali babanyolire bagotei bagwetera through a lot of pain munabona ku mfano ekere prostate watebire ngabone a complication ya muno nabo amacha gosinyigo soka completely utwale what you call urine retention ekero watwale urine retention nabego kolentere infection igo muntu onyora konyora UTI ama urinary tract infection ekero konyora retention ama urine retention amacha nabakwira na guchigora agende bakese figo akogende figo asalie figo yago. You see now? So there's so many complications we're talking about, but the major complication moja ni hiyo infection inaweza haribu figo yago muna bagaka nani chinguru cyabo kigo kichera so ekero umuntu anyore shida mune abagaka bange chinguru cyo bogaka chikorera cyonse and even other complication nga to kolara boronge you can imagine ubutuko mu muntu agosoka 6-7 times igo minga dali korara boronge dali kunyara kikonyora kitoro igo ebintu nebingera rente abantu bandi nagotebiri agweta para amacha kunyagwita ku muntu akanyago you can imagine. So it has so many complications the way I'm saying. Yeah. Nekero mondanyo lirobirwa oburoiro bwiga nchira nerara nyare we prevent korwase ko barabukogenderera guse ko ba treated. Yes. Prevention na kiege ntukita kire mono. Prevention na kintu kita kire mono. Because ekero buriyo bwa so ile people spend a lot of money. They spend a lot of cash bako enenya gitari. So ko prevent is very important. Prevention ya mono gotia ko kindagira kiditoko ta chituka. Kindagira chituka cyanyole kaninga chikole ntamaruira mangi. Ila nagotebi. So bali bakunyu bako kindagira chituka refined diet. Bakoleki wapunguze abantu bali bakunywa maruye sobonge wapunguze abantu bali bakuvuta guzine sigara wapunguze. You see ekero kutiga kuri ndagererie eragere prostate yage bimbe bwango it is better na nengo te research ya kore recent banyole nga bali batali komera nesoko kole mu mugondo na bago cyanyole shide so bali batali kole mu mugondo nkonya bali shide ya prostate yagundi of late so nita keira abantu bali mu mugondo ya mara kabere gatatu ese week. What we're talking about is like making love. Yeah, okay. Making love ose komera na no mwanchiogo. Okay. So kole mu mugondo
ngokonyere prostate kobimba. So abantu bakonya baligo baminute igo je abarente problem. It's important. Bari batwara umucando bwo kubimbe prostate na kibago cyene kiburiro bwo kubaturite because na kiboko bwenwa. Bonoligereri asiki inchoma tumunyagitari nsomerete kinjirisa tuchukuru ya maroi. Nisomerete conventional medicine ya kawaida. Then I did what you call nutritional medicine and herbal. Oligeri nchanyagitari abantu bakuru waliwe prostate no gukora operation. Operation bago chibarusuwe prostate, what you call prostatectomy. Prostatectomy nakere prostate yeko rusuwo. Lakini yo gukora procedure yo gukora ko barutelirize. Because what happened is in entera nere wetia manyinga korunse gochie nkoro, what you call the vena cava erangene prostate. So kero umuntu akora operation na bora nyoro umuntu yogoku gusokonyora complication jinge bada So what togotebya abantu, there's a natural inchebono advocate natural way of treating the problem. Amariyo na manga kurwali esida prostate ntobwate bintu dokuru kama biogen africanum ntobwate bintu na sting neto. But then let me tell you, ntobwate igento gekolo kuna lycopene na lycopene yekolo sekinyanya. You can imagine lycopene, you can get it from the tomato. So ekero kurya nchibese nkonyoro lycopene eje ko konye prostate yawe tasakoraki tebase kobimba. So ntobwata mariyo natural tokwa abantu ayunya ndago kuwa nako basendagera umuntu okwewe prostate yabimboka rahisi uchaka guitera machibuya prostate yabimboka chinguru cyacha bakakirana problem yera. So we have so many treatment nebanga no muntu bwate cancer ntobwate treatment for cancer ntobwata majo muna won tokoro kareish ntobwate noni ayo kuruwali shida ya cancer ye prostate. So ntobwata marioga mangi we have marioga mangi tobwate akuruwali shida ye prostate kero muntu abwate prostate. Ekare tuagundu prostate ya koreki ya bimbire. But I've also to tell you ngantu ate bangantu bwate prostatitis ejebona ebigoli ebike bakonyora mono. So ekaro muntu anyori shida muneye oyo atakira antibiotics na bako betwishi ndani wa mariogo, then the prostate goes away ya bimboka. Bali babwate benign prostatic hyperplasia na tena ba mariogo aya bali babwate cancer ntubwate category yabo ya mariogo. So again take yankiringa ekaro muntu anyori problem neye tigachi nyagitari ekera akide nyagitari tufanye uchunguzi tujue kama ni prostate imefanya nini, imekuwa kubwa ama namna gani. Tukishafanya uchunguzi, then that's now the time tutaanza kumpatia dawa. Ase nyagitari yawe gabodo ya ward list na kimukuru bokoreri boko bwenia anene bunuburo irugwa enlargement of prostate. So the first thing toko korona na gotebiri brain number 1 no gukora uchunguzi. What you call laboratory testing. Itogo pimenjira gweterenjira ekenya gitari. Opima kuli wanje lune Ministry of Health. Iko tu wana gotabire prostate chinza jo upime prostate nambe yemu no kurusia manyinga. Ufanye what you call PS prostate specific antigen. Enchede ya
kabere ngwa katole bicha anat ultrasound nito gwata ultrasound in this office mwere maigagaiga katwa mwakire bicha na weko tolguze prostate ya koreki ya bimbire or not kuze tokole ndeko on examination ingene to go examine como se prostate ya bimbo stera correct tera bimba so ekatu akoro uchunguzi yeyonzi so twamanya komwa treatment eni tumatinga tokumweke treatment yeye ekwerende prostate yengo chire kubimboka gose prostate yengo chire kuwena ama yoba inago tebya mono togutumia ase kubimba we prostate ale natural lakini uli gele nyagitari yaito nko use to both conventional and nutritional medicine ngona bakora kishindani tubwato kubeta abantu yego tege mane shideli umuntu abwata ngona marwira mange tukubwa not only the prostate enchera tima itose kwa abanyako we ni muntu ndo nyago cha sekretari ya kabwato muchando yona kiora kwanire igoro yekerengo kirigusereti abantu bako nyorobo veiro lero this a common problem abantu bago chamna lero today abantu bachirega be prostate more than 3 babwate prostate ya bimbi na ndire ro ntwanyora very good result omuru twete diogoli konyoncho kanande so many hospitals tukamwanga gendo testing gojo totenga kyo endete ikemia na no muntu bwe town oto yonge prostate ochakire kuitara match bye prostate ya jai komboka so the result is very good abantu ngoja bara bangi I want to tell somebody okire miaka 50 years and above this is something you have to take care of daktari asenjeshin satogo korera ntaite ngana ya uyo mwere guchase abasacha bari skugaiga yokubatebya guseko basemia irinde mbachi konyorwa n'umuchando uyu yeye encherengi yayoka nogo chenya gitari onye kwarura ki symptom yitwa kwande emanyererebi from then I try manyenga ne prostate go sumbwete manot and at the same time nkova tole what you call nutritional advice so if you come to our office we offer for free nutritional advice twago from biganke wenda okaraki nke wenda kokora egero lendo mobero yes asante sana daktari mwancho muligerero Ndizi TV mbia muno bono buna kwa igure you know daktari Moses niko twabire to kwanira iguru yo muchando bwo kobimba gusend enlargement of prostate bwo chando mono gutoka se abasacha ntoche ko gendera go kwana mange ekero turanyore chinga kwindo cyo kwanira marwaire chinyencho au nabayigenchira yo wetanga na kobwenia amarwaire yaga nyira muno no murobiro bwo Okomenya Okuya murobiro bwo kirakira ritwa sore ritwa ya Jumatano uchakense munenu sweka chinse ibere ekero tugusanga n'abanyagitari bonoko rwa chinsemo iriyo baba butumanyia manke nyora nabakogendera gutubwatia gwetera asensemo mutandao Twitter @Ndizi TV News asensemere ya Facebook na YouTube tubwate wetera Ndizi TV News iriyo togendere gukumanyia amanke igoro ya marire chinyencho waika chinga chinda sumurobiro Okomenya Okuya iriyo tariade Evelyn Osero.